Silav û rêz temaşevanên hêja bînerên dawiya heftê guhdarên ezîzê ku niha li ber radyoya Kurdî ne li min guhdarî dikin û ser çavê min ser serê min re hatine bernameya dawiya heftê. Îro em li ku derê ne? Îro em li bajaroka Şîrîn, bajaroka Delal, bajaroka ku her demsala wê ji hev rengîntir e. Em li Tetwanê ne ku hûn zanin ku navçeya Bilîsê ye, behra Wanê li gel me ye. Em jê re nabêjin gol. Em jê re dibêjin behr. Ji ber ku ne serî heye ne binî heye. Bernameya dawiya hefteyê vê zivistanê em hatin xweşbîniya Tetwanê. Bêka li vê derê çi heye, çi çêdibe, xweşbîniyên vê derkê çi ne, geşt û guzariyê ji bo zivistanê gelo bêka hene li vê derê îmkan û derfet? Em ê berê xwe bidin Newrûdê, bêka Nemrûdê cihê kaşûnê bêka çawa ye, bêka muzîka vê derê çawa ye, bêka ahenga vê derê çawa ye. Ez ji we re bêjim gelek sürprîzên me hene. Gelek sürprîzên me hene. Mêvanê min jî wek bêjin me stûdya xwe li na wek bêjin navenda Tetwanê hazir kiriye, amade kiriye. Li me goya sürprîz hene. Sürprîza min yekemîn ez wisa bêjim komeka me ya ecêb heye. Heqeten binêrin a koma me jî li vê derê ye. Destê xwe jî dane hevdu. Koma Ya Tetwanê ye. Hazir û amade ne. Em wan godarî bikin. Ca çi lîstik e. Ez boş bere ser vir nebêjim. Ka kerem kin em bi hev du re temaşe bikin. Kerem kin. Saeta we xweş, wey saeta we. Haluk verim kavere. Ay merhaba jore ya. Hey maşallah, hey maşallah. Xortê me wedî te? Ya enerjiyeka gelek xweş nasa. He? Haluk hoca merhaba ji te re. Kat were. Kat were birê. Ser çavan Tu müdürê müdürê wek bijî kültür merkeziyê. Belê. Nasıl hêjayê Belê belê hûn jî ser çavan Ser çavlêşê. Hêjayê min niha malûm e. Dema ku me behsa derekî dike ya xwarina wê heye, muzîka wê heye, elbet govenda wê heye. Çima dibêjim govend? Ji ber ku mesela cil û bergin, çûndin û hatine îllekî meseleyek di nav bajara de tiştêk derekî de qewimî be meriv di govendê de dibîne, meriv di dîlanê de dibîne, meriv muzîkê de dibîne. Mala we ava be ku komeke wisa we ava kiriye. Li vê derê jî pêşbaziya mêvana jî dikin wisa. Belê eva koma me yê piçûk ye, koma me yê mezin evkê wan heye, govenda wan ê bajûrî heye yani ê birîncîtî heye ew ena li wê ne. Ev ya jî koma me yanê taze gehiştine, taze îlaz bin. Me got bila ew jî ji wan re heyecanekî be, ew jî bila xwe bidine nîşan. Ji hevalên wan re jî bibe örnekek. Örnekek. Baş e mala te ava be. Gelek gelek spas dikim ji bo we jî. Mamosteyê te jî ne sehêjayê min. Navê te? Şakir. Şakir te jî mamosteyê vê. Xoceyê wan im erê belê. Çiqas çend meha de hîn bûn? Wala di meha falan. Di meha de. Erê. Maşallah gelek baş e. Baş e müdürê mala we ava be. We me kir mêvan jî. Jî ser çava hatine fikirê Xwedê hatine. Xwedê ji te razî be. Oyne zafin pira zafin yani oyne şerê jî heye la tu re jî bilêzin. Oyne şerê. Belê. Oyne şerê jî inşallah em ê em ê nava bernameyê de milik temaşe bikin. Çê nabe hocam. Başa mala we ava be. Ka ez ser govendê re jî xeber bidim. Ka werin ser govend. Kuro te xwe hejand, te xwe hejand ha. He? Navê te? Îşê me, navê me Gafar Okan. Gafar Okan. Li binê re, ê binî binê re û li xwe binê re. He? Torpîlî ha. E wala say. Zehmet e jî newsa vê derkê nabe nesîbê herkesî ser govend. Newsa? Tu mekteb dixwînî? Ez dixwînim. Mekteb dixwînî. Lîse 4. Lîse 4. Ê baş e mala te ava em ê ew bikin. Ew govenda ya şerê me got wisa. Em ê li wê jî godarî bikin û li vê derine ji xwe. Ez ji xwe li ane. Temaşevan hêja me goya dawiya heftê surprîz hene. Surprîz di hundir de ne. A bi xwedê dengê muzîkê tê. Ka wer. Nasıl konuşacağız? Lori, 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 Lori. Belê temaşevanên hêja bernameya dawiya hefteyê ji bajaroka Şîrîn ji Tetwanê dest pê kir. Koma me ya folklorê ya Tetwanê Xwedê ji wan razî be ku lîstikeke gelekî xweş ji me re lêxistin. Gelek lîstikê wan hene. Me got hema bira piçek em ê lê bixin em ê dûra dîsa dewam bikin. Li stûdya me ku îro em li wek bijin li ber Behra Tetwanê ne. Me got em jê re nabêjin gol ji ber ku ev der heqeten wek dişibe wek bol. Ji xwe ê vê derê jî jê re dibêjin wek bêjin behr jê re dibêjin. Kesê ku xerîb e jê re dibêjin gol yanî wek min yanî. Ji îro mêvanê min hene. Em ê Tetwanê nas bikin. Bi hurgilî hurgilî hem dîroka wê hem çanda wê xwarinê wê vexwarinê wê ciyê geşt û guzariyê Tabii helbet jî bê muzîk jî elbet çênabe. Daha komê me jî hene. Ez wan mêvanê xwe hebo hebo bidim nasînê. Ew kesê ku niha li ser ekrana TRT Kurdiyê ne li me temaşe dikin. Kesê ku dengê min diçe wan li ser radyoya Kurdî. Heke fikrê we hebin, ramanê we hebin, pirseka we hebe di derheqê Tetwanê de. Li ser ya Facebookê, Twitterê, Instagramê dawiya heftê û dikarin mesajê xwe, fikr û ramanê xwe, daxwazê xwe bişînin. Di nav bernameyê de jî ez ê rê bidim mesajên we jî. Ez mêvanê xwe bidim nasînê êdî. Mêvanê min yekemî ku bi Xwedê ez wisa bêjim cana meriv tê bajarekî meriv dibêje ya ev bajar çiqas xweşik e ya jî em bijin vî bajarê çiqas bêserûber e ya jî ev vî bajarê çiqas hêja ye ku meriv dîtiye elbet rola gelek kesan heye lê rolek hebe ew jî roleka muhîm û girîng e dikeve serê şaredara dikeve ser pişta şaredara şaredarê Tetwanê îro mêvanê min e Feta Aksoy. Hêjayê min bi xêr hatî. Hûn jî xêratin. Ez gelek spas dikim hem ji te re kekê Huseyîn hem malbata TRT Kurdî re. Vî girîngê ji me re zaf önemlî ye ji bo navçeyê em bidine naskirin. Hûn hatine liha bûne mêvanê me em aracilixa we de Tev ew ê temaşa me dikin, temaşa hêja ji wan re silavê rêzê xwe dişênin. Em dixwazin kî îro te çand serî de got navçeyekî şirîn devê Gola Tatwanê em navçeya xwe bidene naskirin. Tev heremê ji xwe nas dikin. Em dîsa hem Zatê xwe, taamê xwe, hem kultura xwe, hem potansiyela turîzmê, hem jî ê aboriyê em aracilixa we de em bidene naskirin. Seba wî em der ser navê Tetwanê, xelkê Tetwanê ez ji we re zev spas dikim. Mala te ava hêjayê min, ez jî spas dikim ku tu beşdarê bernameyê bûyî te me neşikande. Ser çavên ser serê min re hatî. Ji bo vê weşana me heqeten Birêz Fetah Aksoy xebateke gelekî hêja da, wek bêjin alîkariya gelekî mezin da me, Xwedê jê razî be. Mêvanekî min heye, me goya her kes di qada xwe de pisporek e. Lê mêvanekî min heye ne yek, ne dido, ne sisê, çar pirtûka, çar kitêbên heqeten muazzam li ser Tetwanê nivisande. Îro niha li stûdya me jî hazir e, amade ye. Profesor Doktor Mehmet Demîrtaş îro li stûdya min e. Hêjayên bi xêr hatî. Ser çavên ser serê min re hatî. Sax bin, gelek sax bin. Pêşiya bernameyê min ji profesora got, min got profesor ez zanim tu yekî mutewazî, min got xwe dêşta re zî tu pirtûkê xwe bînî. Got bi Xwedê neketibû bîra min, min bi zorekê pirtûkî wî haniye. Ya xebateke hewqas zêrîn bike. Geçmişten günümüze Tatwan, ev jî pirtûkeke heqeten gelekî hêja ye. Van pirtûkê de deh heb ji wan destê min de ne. Mesela Tatwanname de destê min de ye, 2015 de derket hêjayê min. Ez barim hinek pirtûkê te jî dijî hene. Li ser dîsa vê vê derê ne, xisûsî em dikarin bêjim girêdayê Tatwanê lê berfirehî ne. Îro te alîkariya me bikê hêjayê min ser dîroka vê derkê, bêka kîja qewm, kîja qewmiyet, kîja mîr, kîja eşîret hatiye vê derkê. Dubare ser çavan re hatiye hêjayê min. Ser serê min re hatiye. Sax bin gelek sax bin û ji bi xêr hatine ser çavan hatine. Xwedê ji te razî be hêjayê min. Mêvanekî min dijî heye. Sekreterê Giştî yê Zanîngeha Bîtlîs Erenê Muhammed Zahîd Kuldaş îro mêvanê min e. Hêjayê min çî bi xêr hatî? Xwedê ji we razî be hûn ji bi xêr hatine. Ser çava ser sera re Xwedê ji te razî be. Tabii malum e dema ku meriv behsa Tetwanê dike, Bilîsê dike, ciyên medreseyan, ciyên kerwansereyan, ciyên dîrokî, ciyên awê ilmî de her wa dertê pêş. Belê. Hêja Mihemed Zayid Kuldaşî ew alîkariya me bike di derheqê medreseyên vê derkê de wek bêjin alî ilmî de bêka Tetwana me, Bilîsa me bêka çawa ye ew ê alîkariya me bike, ew ê fikr û ramanê wî, xeberdanê wî, axaftinê wî gelekî muhîm in. Tabii hinek akademisyen, hinek siyasetmedar, hinek jî em berê xwe bidin ew kê yani em bidin çand û hunerê. Kultura me de, di çanda me de hûn zanin çanda me zêdetir bi devkî ye. Yani dîroka me jî biçek bi devkî ye. Ev. dîroka me, ev çanda me ye ku em niha pê dizanin, bi saya hinek şexsiyetan em dizanin. Bi saya dengbêjan dizanin. Ma ne wisa ye? Dengbêjekî li stûdyoya min e, Kekê Mihemed Sidiq. Kekê Mihemed Sidiq çî bi xêr hatî? Ser çava re hatî. Hûn jî bi xêr hatine ser çava razî be. Di heb komê me hene. Koma Tatwanê me ji wan re got koma Wek bêjin ya Tatwanê lê hevalên me gotin sanat topluluğu ser çavan hatin. Komeka ecêb heye li cem me, koma Error ew jî li pişta xwe hazirkirine amade kirine bi kilamên xwe bi stranên xwe bi ciwanan re me bernameyeka têr tije bi hevdu re derbas bikin. Îca Profesor ji te dest pê bikim çê dibe? Hêjê min em behsa dîroka Tatwanê dikin ya rast min lê rên te yanî dema Hîtîtiyan Pêşiya Urartuyan ku li vê derê qewmiyeteke mezin çêkirine, wisa bi kurtasî da ku bir her kes fam bike. Em zaf nekevin hûrgiliyên wê. Dîrokeke çawa li ber merivayê hêjayê min? Dîroka em dikarin bêjin 2000 sal e, 3000 sal e yan 300 sal e li ber me ye. Yani serî de em silavê xwe ji hemî tatwanan re bişeynin, hemî temaşewanan re bişeynin. Û dîroka tat derheqa dîroka tatwanê de Xeletiyek heye em berîn ewî rast bikin. Gelemperî dîroka Tatwan 1936an da dest pê ket. Wisa tê gotin, wisa tê zanîn. Ev xelet e. Belê. Dîroka Tatwan beriya mîladê heta îsal heta anha 5 sal 5000 sal e. 5000 sal. Beriya mîladê de 3000 salan heta vir da di vir da şaristanî hatiye avakirin, jiyana însanan berdewam kiriye heta îro. Em serî de evî bêjin. Gelek şaristanî, gelek dewlet di Tatwan de jiyane û faaliyetê xwe dewam kirine. Hûrî, Gûtî, Mîtanî, Med, Pers, Asûrî, Urartu û Li piştê İslamiyetê jî dewletê Müslüman. Belê. Selçukî Osmanî. Eyyubî, Harzemşah, Selçukî, Axlatşah, Sökmenşah, Mervanî û Osmanî. Ev ê dihanê hemî ku min çar navê wan got, ev hemî dewletê dihanê di Tatwan de, di heremê de, di Tatwan de şaristanî saz kirine. Belê. Yani bi wê awayê ku me lê rênî Demek Tatwan bajarekî qedîmî ye. Delîlî wî jî hene. Yani eva gotinê bi gotinê nayê îspatkirin delîl hene. Çi ne delîl? Yekî wî bajara Bidlîsê û Xelatê. Tatwan di namberê her du bajaran de ne. Belê. Dîroka Bidlîsê û Xelatê jî bi ê Tatwan re ye. Yani Tatwan pêşiya Bidlîsê Bi hev re ne. Bi hev re ne. Bi hev re ne. Yanî di eynî demî de ava bûne, di eynî demî de însan liha jiyane, di eynî demî de şaristanî hatine avakirin, sazkirin. Delîlekî wî ew e. Yanî ku Bidlîs bajarekê kevnar bî, qedîm bî, xelat qedîm bî, Tatwan jî bajarekî qedîm e. Başka ihtimal tune ye. Delîlek ew e. Yekî din di Tatwan de 1986 de hatiye tescîlkirin bajara kevnarê Tatwan seraya xelatê ana binê axê de ye lê belê tescîlkiriye. Hatiye Yani ew ya herî kevn e? Belê kevn e. Dema Urartuyan, îhtimal heye ku dema Urartuyanê binê axê de nehatiye kolandin, kolan lazim e jê re. Xebat lazim e anha ev jî tê zanîn. Din jî di Tatwan de sê heb qele hene. Ana sê heb qele di navçeyê Tatwan de yekî wî nîskê vir binê vî tilmahanê ferîbotê. Belê. Ew îhtimal heye ku dema Urartuyan bî. Yekî li Şamîran Serdestê Tatwanê Şamîran gundekê navê wî Şamîran he gundê me. Yekî wî jî binê Yîboyê de binê Yîboyê de dibistanê de sê heb qele nava Tatwan de anha mevcûd in. Hêjayê me ez ê tiştekî bêjim. Niha mesela sê qele hene. Me behsa şaristaniya jî kir. Belê. Stratejîk e ev der ku hewqas qewm qewmiyet hatine vê derkê û çima sê heb ew ke ez ez bawer im Kî hatiye ji xwe re qeleyekî çêkiriye yan li vê derê bi awayeka de tiştekî dinê heye? Stratejîk e, çira stratejîk e? Bê alternatîf e. Yanî ji başûrê heta bakurê, ji başûrê heta rojhilatê. Yanî ev de derbaso geçîtek e? Derba, belê. Eva derbend e. Belê. Artêşgeh e. Tatwan artêşgeha Herzemşahan e. Ê Eyûbiyan e, ê Osmaniyan e. Belê. Artêşê ê van dewletan ku dema çûne rojhilatê ser Îranê Iraqê liha artêşgeh bûye. Belê. Ji bo wî stratejîk e, bê alternatîf e. Ê ciyeke ku bê alternatîf bî jî weziyet girîngayî bi xwe derdikevî holê. Belê. Hêjayê min em ê dewam bikin. Baş e. Ez dixwazim li vê derê gotinekî bidim Keke Mihemed Zayid jî. Hêjayê min mesela Profesor Demirtaş behs kir. Gote gelek qewm û qewmiyet li vê derê bûn. Qele hene li vê derkê. Aslında em bêjin cî gelek şaristaniye ye. Ê dema ku meriv behsa Bilîsê dike ya rast mesela di hişê min de ew e ku ez dibêjim ev der ciyê şêx û mişayixa ye. Ciyê medreseyan e ev der. Kîja pêşî me mesela med, ku meriv behsa medreseyan bike di dema kîja da medreseyên meriv vê derê zêde bûne û aniha mesela rewşa medreseyan çawa ye? Piştî dewra xilafeta Hezretê Ömer radiyallahu anh wextê li vir hatiye fetihkirin bi wî fethê re destpêkirina ilm û tedrîsatê jî li memleketê dest pê kiriye. Dema Hezretê Ömer. Belê, piştî ku Hezretê Ömer li vî memleketê hatiye fetihkirin di qomutana qomuta Îyazê kurê Xenem de wextê ev memleket bajarê Hanê hatine fetihkirin. Li vî memleketê Hanê jî ilm û medrese zanî bi şeklê di wî dewrê de zanîngahî li vir hatine cîdan. Belê. Piştî wî dewletê misilmana ku çiqat cî girtine döneme Eyyûbiya de, dönema Artuqiya de, dönemê êdîtir de jî gelek medreseyê giring di bajara Bilîsê de hatine vekirin û gelek alimên mezin jî li vir hatine cîdan. Piştî dewra Şerefxana de yanê piştê Sefewiya Îdrîsê Bitlîsî û Babî û Hüsameddîn Bitlîsî eva jî pêşkêşî kirine di bajarê Bilîsê de ji bo medresa û piştê dewra Şerefxana de bajarê Bilîsê bûye mîna wek merkezek ji bo ilm û tedrîsat ji bo dora xwe re bajarê dora xwe re jî heta ser dewra Osmaniya li dewra Osmanî wextê tesewuf neqşebendîtî hatiye vî welatê bi wasita Mewlana Xalidê Bexdadî êdî di bin terbiya tesewufa neqşebendîtiyê de jî serî da li Hîzan ewil nehrê dest pê kir Hekariyê piştî wî ji wê hate Hîzan di Hîza de jî gelek alimê mezin û şêx û meşayixê mezin wek mîna Xewsê Hîzanî û malbata wî digel Mele Eliyê Nûrsî û Bediuzzaman digel malbata wî Mele Îsay Xorosî ewa di mintiqa Hîzanê de Mele Ebdurehmanê Eyşo û yek ji wan muderisê mala Xews bû îpek xebatê kirin. Piştî wî li Norşên bingehek hate çêkirin bi wasita yanî sala 1880 da bi wasita Şêx Ebdurehmanê Taxê û bi navê Seyda bi leqeba Seyda tê naskirin. Norşên êdî bû wek ji bo Bilîsê re û welatê şerqê re bû mîna mînakek û temamê alimê ku di memleketê Anadolê de pêşkêşiya ilm û irfanê kirine li wê hatine jiyan û li wê hêjiyane û gihiştine. Hêjî em ez ê tiştekî bêjim. Niha mesela vê herêma me mesela me lê dinêre li hêla Diyarbekirê mesela li Farqînê ez ji Farqînê me mesela li wê dirê jî medrese hene. Tu mesela tu çî alê Şirnexê alê çî alê wek bêjin Botan Li wê derê jî medrese zaf e. Mesela Malê Cizîr Ehmedê Xanê li wê menteqê ne. Mesela derketine pêş. Mer wê derê fam dike ji ber ku ew der ber sînor e, li wê derê wek bêjin ciyê avê heye. Yanî stratejîkbûna wê ku mesela medreseyek ava ve çûndin û hatin muhîm û girîng e. Elbet gol jî li vê derê ye ji bo derbasokeke mesela kekê kekê Mihemed baş got vê yekê. Sebebeka wî dinê heye ku îllekî li vê menteqê zêde zêde bîye bela bîye. Yanî li vê derê mîrektî ya jî bektî zêde bîye, destek û alîkarî daye medreseyan wisa zêde bûne. Belê Na tiştekî dinê heye. Mîreka û em bêjin bega desteka daye ilmê. Na di di vî welatê de çandek hebîye wek her mîrek. Her pêşkêşekî xastiye ku melakî baş, alimekî baş li barê be. Ji bo hem hêsînaya welat, hem ji bo dawe û dozê ku welat de çêdibe ku ji wan re pêşkêşî bikin û zanîniyekî baş bi aliyê ol û oldariyê de ku were cîdan. Em bêjin piştê Norşênê li Motka mala Şêx Fetla Werqansî ewan dane destpêkirin. Tisa di merkeza Bilîsê de Şêx Muhemedê Kufrewî kî wek Sultan Ebdulhemîd pê re têkîliya wî çêbûye û di herba Rûs û di herba yekemîna cîhanê de jî Van alima gelek pêşkêşî kirine ji bo doz û muhafiza vî memleketê. Saet xweş. Hêja me em ê sohbeta xwe dewam bikin. Birêz Fetah Aksoy îro mêvanê me ye, şaredarê Tatwanê. Hêjayê min dema ku meriv mesela zivistanê em hatin vê derê ya rast havîna vê derê tamam. Ji xwe em dizanin havîneka gelekî muezzem e. Sala 2018 ye yanî par li vê derê destinasyona yanî ji bo turîzmê Turîstên ku herî zêde Rojhilata wek bêje Anadolê herî zêde hatin Tatwanê. Yani turîst heqeten wek bêje potansiyelek heye li vê derkê. Dema ku mere bahsa cihê turîzmê dike di mesela İstanbul havîne, zivistana wê, bihara wê her tim turîst hene. Ji ber ku zivistanê jî derfet hene. Elhamdülillah cihê kaşûna me heye. Newsa Nemrûdê. Zivistanê me çi çawa dikare kesê mesela niha li me temaşe dikin ji bo turîzmê, ji bo ku xwe bişewitînin dereke muezzem e. Potansiyela turîzmê çawa ye li Tetwanê? Belê te çend got potansiyela turîzmê ê havînê ê me za pir zêde ye. Zivistanê jî cî kaşaxê me heye Nemrût çiyayê Nemrûtê de heza 2500 metro ye dirêjbîniya ê pîstê me. Ew ê zivistanê ew ê kaşaxçî têne liha. Çaxê li wê xwe kaşaxê dikin temaşa Gola Tetwanê dikin, şînayê golê dibînin, eynî zeman de spî befr befr spîtaya befrê dibînin. Muazzem pîstekî zaf muazzem e, rind e. Çünkü dünyayê de hem gol, hem befr, hem spî, hem şînayî hewa manzarekî tün derê tune ye. Seba wî zivistanê jî potansiyela turîzmê me pir pir xweş e. Em bo wî dibêjin kî ew ê gelî kaçaxçiyan liha tesîsa me hene gerek naxwaze wan biçine ciyekî dûr. Hem jî balefir jî nîzik nîzik e. Nîzikê 60 kîlometre ji Mûşê heta liha em dikarin ew ê kaçaxçî bêne balefirê Mûşê ji wê bêne liha veya bêne Wanê bêne liha. Yani ne problem e. Aynı zamanda cî me jî heye. Hezar yatak kapasîteyê otelê Tatwan da mevcûd e. Hem havîn hem zivistanê. Di wî der di wî konuyê de zivistanê boy potansiyela turîzmê pir baş e. Yani Tatwan Em dixwazin kî bila însanê me bê liha kaşaxa xwe bike. Tevî te çend got havînê jî potansiyelekî pir mezin e. Ew ê havînê liha hewa wî hem serîn ne honik e, hînik e. Hem jî behra Tatwanê heye. Îmkanatekî heye. Çend mamoste got çandayî Pir tiştê zaf hene Tetwan da çandayiya wî dîroka wî jî kevin e. Em dixwazin kî havînê hem bêne golê hem bêne rindayiya Tetwanê, sahîlê Tetwanê însanê me bibîne. Tetwan te çango pir şirîn e. Heremê de pir navçeyekî şirîn e Tetwan. Em dibên înciya heremê ye Tetwan. Ew ê nediye em araciliga we de dibên kî werin vî rindayî bibînin. Çünkü Tetwan eynî zemanda guzergahekî daye. Yanî ji Hekarî Gewerê bigire Wanê het ew ê biçe Batiyê Tetwan de derbas dibe. Ew ê biçe Alî Sêrtî Diyarbekirê dîsa Tetwan de diçe. Tetwan eynî zemanda navçeyekî lîman şehrî ye. We çend li hatî feribotê me la heye ew feribot demir yolî hem ew ê pê seyhat dikin tên derbazê Wanê dibin hem jî. Ew trênê vagonê yûkê têne liha ji ha dervazê Wanê dibin. Ew ereb erebe lê siwar dibin? Erebe jî siwar dibin, vagon siwar dibin. Du ferîbotê me Tirkiyeyê de yek emîn e. Yanî dirêjbîniya wî 136 metre, firabîniya wî 24 metre ye. 50 vagon hevtîne her yekê. Belê. 4000 ton kapasite wî heye. Gelek Dolayısıyla gelek mezin e. Niha du keştî hebûn, yek rabû pêşiya program. Belê. Tatwan hem güzergaha karayolê de ye, hem ê demir yolê de ye, hem ê deniz yolê ev cêra dibên behr me goya deniz yolê de ye. Xwedê heske kêmasiyekî me heye, ew jî hewa alanî, hewa yolî. Belê. Em me cî wî hem Kifşkiriye cî. kifşkiriye, mülkiyet soroniya wî tune ye, kamulaştırma hemî çêbûye. Em dixwazin kî bila dengê me bila sebkin. Ew kêmasiya me balafirê me hewalan ye me bila çêkin. Ku hevalanî were? Ew jî hewalanî çaxê çêbe potansiyela me turizmê êdî pir zêde dibe. Seba wî ji me re zev girîng ye hewalan. Hêje mesela weke xewnekî ye mesela hewalan yan îmkanek heye yanî li pêşiya me mesela em bijin di sê salê dinê dibe ku temel û filan bê van were avêtinê? Belê hana mesela cî milke soronî xilas bûye. Jeolojîk etûda wî çêbûye. Çet raporuya wî hemî temam bûye. Sadece dê bikevî yatırım programê paşê bêtine îhalekirin, bêtine çêkirin. Belê. Em umîda me ew e kî ew ê godariya me dike, ew ê bakanê me, wezîrê me, parlamenterê me bila godariya dengê Tetwanyan bikin, vî hewalanî em Tetwan da çêbikin ji me re Zev girîng e. Hêja min tabî wek dibêjin ya yanî ji bo ku turîzm were ji ber ku însanên mesela yên rojava yên batiyê ya jî em bêjin yên derva zêdetir werin wer navçeya me divê îllakî xwe zû xwe bigihînin vê derkê. Hewalanî jî balafirgeh jî heqeten muhîm û girîng e ku destpêka wî hatiba avêtinê ew wek bêjin etûdî wana bas kir. İnşallah di demeka nêzîk de were. Hêviya me jî ev e. Lê divê em bi hevdû re vê ewkê, vê wek kampanyayeke em çê bikin û wan dengê xwe bilind kin da ku zûtir bikeve rewajê yanî. Di heremê de du wîlayetê de hevala wî tune ye. Yek Tunceli ye, ew jî îmkanata wî tune ye. Ji ber ku jeolojîka wî Belê, jeolojîka wî tune ye. Yê jî wîlayeta Bitlîsê ye. Wîlayeta Bitlîsê de jî cihê hewa ananê Tetwan de ye. Em dibin kî Rindayiya vî Tetwanê bidene hem başûr hem bakur. Belê. Însanê me tev bêne la. Belê. Bila tatîla xwe Tetwan de bikin. Özellikle havînê. Yê jî zivistanê bên bo kaşaxê bêne vê derê. Çünkü çaxê pirs kin ew ele turîst dibên kî hewalanî balafira we heye. Heye tune. Em jî dibên kî nîzik e. 50 kîlometre, 60 kîlometre Mûş heye. Belê. 100 kîlometre Wan heye. Belê. Çaxê em vê dibêjin turîst pariya xwe dide paş. Belê. Em dixwazin kî kes bila xwe nede paş. Bila bên rindayiya vê Tetwanê bila bibîne hem zivistanê hem havînê. Mala te ava bê hêjayê min. Temaşevanê jî em ê dewam bikin. Hinek jî em sa Muzîkê godarî nekin deng bi Sidiq li gel me îro. Te Sidiq te çi hazir kiriye, te çi ji me re bejî? Tu ji eslê xwe ji Bilîsê yî? Ez eslê xwe Bilîsê me ema em ji mala Nasir im. Mala Nasir. Belê. Malbateka mezin e mala Nasir. Wala wisa dixuye. Wa, wisa dibêjin yanî. Tu nabêjî. Nabêjim. Temaşvan me sêr dikin, tiştekî nexweş. Belê. Dibe ez nabêjim. Te te çi bêjî ji me re? Me hinek xeber da te got min li ser Tetwanê jî min kilamekî çê kiriye, me hazir kiriye, amade kiriye. Ser Tetwanê kilamekî ev Sefter Beg neviyê kurê Zeyn Abdîn neviyê Xosê Hîzanê. Pêşiya çend salek ew Şêx Cemaledîn li ha gundê Mizûk de heye. Belê. Ez wê dawetê dabûm ji min xwestin li ser bavê Seyd Elî û Şêx Şabedîn Şêx Mihemed Şîrîn. Belê. Ji min xwestin me çê kiriye hema melet Naxwazin ez wê kilamê bêjim. Em ê dîsa kilama bavê Seyd Elî yê Şêx Celalet bêjin. Yê Şêx Celalet herba li ser Bazîtê ku çêbûye. Em ê wî jî pêşkêş bikin. Pêşkêş bikin. Dika kerem kêje. Bila qeda were li dünyayê Lê dayê Reber hera cara Zive ve zêve kela bazidê dikete Xweda belgû xirabikî lê gevre reşe Eskerê bavê Zelelî berxê mala gozê qeydayê Hera vê sibeyê bê xaruka xar kiriye li binya bilîsê Dayê reberê lê xistiye bena şeva reşe Dayê reberê şa jûdê bavê Zelelî li dunyayê bir gelek bûn Evî jêbara xwe da zenguna mîrata şemlarê li destê xwe de bada Hera berê xwe da herwa kela serbazî dê mîrata şemlarê Binya bavê Seyid Elî da Lê eja xar dimeşe Bê heyayê Dayê reberê şa jûdê bavê Seyid Elî li dunyayê bir gelek bûn Evî jêbara xwe da berdayê 1700 mêrê eceman Berê wan rakiriye dest kelax Serbazî dê jêbara xwe da serserê bavê Seyid Elî Şêxê Guba lê bûye fena şevare Ema dayê erebê nebe gorevê aniya gula xwe dê xemala hennekî xayînê kurmacê bêbext Cewa di xestexana wanê ya derman dane bavê Seyid Elî kesî xêr xazî xwedana tineq Bê cewabekî bibe li xwe xeydayê bêje jêbar da bavê Seyid Elî pir nexweşiya wa ê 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 Axelê wa ê wa ê wa ê wa ê wa ê wa ê bê wa ê ê ê ê Axelê wa ê lê wa ê ê bê wa ê ê ê lê wa ê lê wa ê lê bila qeda were li dunyayê Denace zûrê here gorê nema Dinê rabe bala xwe bidê me got da bida bavê Seyid Elî geliye geliye akiza ji xulam û mirê di sovyan û beryan Heyra dorê girtine nizanim cira jê dera Lê way lê way lê bila qeda were li dunyayê Bêlê Ag lê way lê way lê way lê way lê way lê way Ag lê way lê way bê Ag lê way lê way bê Lê way lê way lê bila spor bibim li dunyayê Lê dayê reberê cara bê zivê zê bi kela bazî dê dikete bê Xweda tu xirabikî lê kevrê eyrê Eskerê kafirê şe eceba jêbara Xwedê de 1700 mêran bêl diş di şoba bavê Seyid Elî bêl pê digerîne dayê benanî morî Lewayê Dayê reberê şa jûdê bavê Seyid Elî li dunyayê ber gelek bûn. Evî jêbara xwe dê da bê zenguna mîrata şemlanê li destê xwe de bada berdayê 1700 mêrê eceba berê wara giriye dayê lê qeda sûrî. Ema dayê reberê ve gorevê aniya gula xwe dê xemala henekî xayînê kurmacê bebext. Cewa di xestexana wanê derman dane bavê Seyid Elî. Kesî xêr xazî xwedaya tine cewabekî bibe li xwe sêqeydayê. Bêje jêbara bavê Seyid Elî bir nexweşiya wa ê wa ê wa ê wa ê wa ê wa ê wa ê. Axelê wa ê wa ê wa ê wa ê bê wa ê ê ê ê. Axelê wa ê lê wa ê bê wa ê ê ê. Lê wa ê lê wa ê lê heyra bila ez kor bim li dunyayê. Sidek mala te ava be, deng xweş, Xwedê ji te razî be. Temaşevan rêja em li Wanê ne. Lê ne ew Wan e, em li Tetwanê ne. Ji ber ku heqeten ev der ku bi gelek kes dibêjin girêdayê Wanê ye, lê girêdayê Bilîsê ye. Li ber gola Wanê ku kesên xerîb jê re dibêjin gol, lê hemwelatiyên vê derkê vê çewrê jî jê re dibêjin behr. Li ber behra Wanê bername me dewam dike. Xisûsî jî me xwest ku em îro behsa Tetwanê bikin bê ka zivistana vê derkê çawa ye. Li vê derê gel wek bêjin ciyê xweşbîniyê, ciyê gerê, dîroka wê, tarîxa wê, muzîka wê, xwarin û vexwarinê bêka çawa ne. Me xwest ku em bînin ser ekranên we, kesên ku niha li me temaşe dikin. Fotrafekî gelekî xweş hatiye di vê navberê de. Şaredarê min li Almanyayê li qehwexaneyekî ne niha. Gotiye ke ku em niha ev der derneka kom, derneka gotiye ya Bilîsê ye. Em nîzîkê 300 kes in li vê derê ne û em li qehwexaneyê em li we sêr dikin gotiye. Hesreta dilê we jî înşallah biçek tefiya be yani hêviya me jî ev yek e. Destxweşiya te dikim Keke Hesen, Elî, Ke, Kemal, Celîl, Tehsîn evana te bi hevdu re ne Zafer. Mala we ava be gelek spas. Îca mamosteyê min me behsa dîroka vê kir, dîroka Tetwanê me hinekî kir. Xisûsî jî Keke Zahîd jî behsa hinek medreseyan jî kir. Li vê der ku ev der ciyê derbasokek be, ciyekî stratejîk be, elbet qewm û qewmiyet jî pir hatine. Mesela me behsa Urartuya kir. Tiştê herî kevn ku mesela em dibînin ji dema kîja mane, mesela em bêjin berhemek. Ku meriv bêje wala a ev berhem berhema herî kevn e. Ya ji me dikare behsa kelîseyan jî bike ji ber ku li vê derê baweriyên cuda cuda jî hene. Belê. Yani bi dema Urartuyan baş tê zanîn. Belê. Beriya wan de baş nayê zanîn. Lewra lêkolîn nehatiye çêkirin. Yani zêdetir lêkolîn nehatiye çêkirin. Lê belê dema Urartuyan baş tê zanîn. Ew jî hêjan ku çand pes kir bajara Kewnarê Tatwanê ser rêya Xelatê bin destê rêya Xelatê ew aîdê Urartuyan e. Belê. Ew qelê Tatwan da sê heb qelê Tatwan heye du hebê wî îhtimalekê mezin heye ku aîdê Urartuyan bî. Belê. Yek jî dema Osmaniyan hate avakirin. Ê dinê jî beriya van da yanî beriya Urartuyan da ê Medan, Persan da, Asûriyan da yanî xebatekê baş lazim e. Xebatekê lêkolînekê baş lazim e. Ew nehatiye çêkirin. Çand ku me pirtûka de xwe jî nivîsandiye di wê de dema ku baş tê naskirin Urartu pê da. Yani dema dewletê İslamiyetê de mesela ê Eyyubiyan, ê Selçukiyan, ê Mervaniyan, ê Osmaniyan baş tê zanîn. Bi çi away wesîqe hene, belge hene di arşîvan de derheqê dîroka Tatwan ê dema Osmaniyan zav zêde belge hene. Di wî demî de çand ku mihêjan got liha artêşgeh e. Osmaniyan dema ku sefer kirine ser Îranê di serdema şanzdan de 1535 an pê de liha artêşgeh bû. Belê. Artêşê Osmaniyan dihat hela Tatwan bi geştê bi gemiyan diçûna Wanê erzaqê xwe jî, zexîreyê xwe jî, çekê xwe jî bi gemiyan dibirina Wanê ji wê jî dibirina seferê. Yekî din jî ev e dema ku li Wanê alî derûdora Wanê afatek dihata meydanê mesela em bêjin zelzelek çêdibiya ji alî Diyarbekirê serî de genim û zexîreyê din dihata Tatwan ji vir jî bi gemiyan dibirina alîkariya Wanê dibirina wê wan ji wî felaketî xilas dikirana. Hêjê em ez ê tiştekî bêjim. Niha mesela di kîja demê de ez bawer im dema Selçûkî û Osmaniyan dema Mislimanitiyê de herî zêde tesîrek bandoreke mezin heye li vê derê. Berhemên ku mesela meriv dibîne yek kev in. Mesela kervansaray dibe, dibe ku xan dibe, ya jî em bêjin pir dibe, şikeft dibin. Belê. Kîja zêdetir mesela niha ava mane ser Tetwanê? Zav zêde kervansaray hene. Kervansaray Ji Diyarbekirê heta Wanê ser rêya Diyarbekirê heta Wanê di guzergahê de belkî anha ser pêyan 15 heb kervansaray hene. Xan hene. Kilîse gelek zêde kilîse hene. Di gundê Tatwan de 136 heb kilîse heye. 136 heb. 36. Belê 136 heb kilîse hene. Di gundê Tatwan de her gundekî de 11 gundan da ku me çand tespît kiriye 11 heb qele hene. Ana ser piyan in. Binê axê dane gelekî wî. Kilîse zêdetir tahrîp bûne, harap bûne. Lê belê dîsa jî ser piyan in. Belê. Ê mizgeft hene, hemam hene. Yani di dema dewletê İslamiyetê de Hazreti Ömer vir da gelek zêde ev ê tiştê dihanê hatiye avakirin. Ev ê dihanê zafê wan piyan in. Di gundan de taybetî gundan de mizgeftê kevin hê jî ser piyan in. Qebristan hene. Di gundê Tatwan de, di gelek gundê Tatwan de anha qabristanê hezarsalî. Maşallah. Dîroka wî ku hezar sal e, anha li piyan in. Yanî kêlê wan zefê wan, zefê kêlê wan çand ku kêlê qabristana Xelatê eynî di wî mezintayî de li ser piyan in. Hêjayê me hatine xwendinê mesela tiştê Zefê wî hatine xwendinê, ê gundê Tatonê nehatiye xwendin. Ê gundê Taton ê Koton, qabristana Koton gelekî qabristanekî muhîm e hatiye xwendin. Yanî tahrîb bûye ku nayê xwendinê? Tahrîb bûye, yek jî lêkolîn nehatiye çêkirin. Yanî ama dîsa jî hatiye xwendin gelekî, ê Kotom hatiye xwendin, lê belê gundê Mayînê anha wisa mane. Ê Xelatê jî, ê qabristana Xelatê û Selçûkiyan tê gotin, ew jî gelek kêlê wî hatine xwendin. Di wan nava kêlan de mesela dema Selçûkiyan tek tük qabrist qabir hene. Zafî wî piştê Selçûkiyan in. Ê gundê Taton jî wiha. Çanku min got anha zaf zêde wesîqe hene. Belê. Hêjê min mesela ev ku pirtûka te û Geçmişten Günümüze Tatwanê de. Ew albûm e, albûma Albûmeke heye li vir de. Mesela di sala hezar û çilî, şey 1940 de yani hema pênc şeş mal, şeş heft mal hene li vê derkê. Lê tiştek bala min kişande, ez jî nîşan bidim. Mesela di sala 1950 de yani 1950 de dîsa mesela tev modern in. Maşallah yani newsa cil û bergê Kurdî nînin. Yani wê hingê jî ez bawer im ji ber ku derbasoke geçî te ticaret heye li vê derkê bazirganî heye. Kozmopolite, kozmopolite sloganeke me heye derheqê Tatwan de. Belê. Tatwan bajarekê dost e. Yani bi çi awayî dost e? Her însan di vir de emîn e. Ji xwe ji jiyana xwe emîn e. Belê. Ji bo wî her însan ji kîjan bajarî bê, ji kîjan ji derva hinduriyê Tirkiyeyê, ji kîjan bajarî bê Tatwan de ji jiyana xwe emîn e. Tu tiştê xeletî jê re nayê çêkirin. Yani bi çi awayî dixwazî jiyana xwe berdewam dikarî bide kirin. Ji bo wî modern e. Ji berî heta niha modern e. 1936 de ku bûye navçe pê de însan ji derve ve jî hatine. Lewra liha stratejîk e çand ku hêja min got bê alternatîf e ji bo bajarekî modern e. Anha jî wisa ne. Mala te bêje min sohbeta xwe dewam bikin. Koma du heb komê me hene li vê derê min bas kiribû. Yek koma me û ya Tatwanê ye ku performansa wan. Ji ber ku komê me û muzîkê heqeten li Tatwanê dema ku meriv tê nava Tatwanê do mesela îmkanek çêbû em Em geriyan, maşallah ciyê ciyê ku muzîk werin kirinê baş in yani ne xirab hene. Tê çi manê dereka ku muzîk hebe li wê derê kêf û şahî heye, li wê derê hezkirin heye. Ez wisa ez wisa zanim. Ca ku muzîk jî zêde be tabii divê meriv wan jî zêdetir dengê wan jî bibîze. Îca koma Tatwanê meriv wan godarî kir, koma error heye, koma xeta. İnşallah ji me re xeta nekin. Tekrar kerem kin bira kes ne. Çend kuştum, çend kırma ve belayı Ah aman ne şu zerde ve belayı Çend kuştum, çend kırma ve belayı Çı dünya kapuşuara aman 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 Ah aman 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 Ah aman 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 Çı dünya kapuşuara Ah aman. kirim, wez vir kirim, weziriye. Hişmin zivir gawa ev çû wê beriye. Birîn kirim, ez bir kirim, weziriye. Hişmin zivir gawa ev çû wê beriye. Nawsila wek nednerî, ax eman, eman, eman. Ax eman, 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 ax eman, eman, eman. Nesla wek nednerî, ax eman, eman, eman. Ax eman, eman, eman. Ax eman, eman, eman. Komeror maşallah. Vê naberê de min jî eybeke şermeke mezin kir. Qe nebêjim min qe hevalê me min qe wan nas jî nekir. Ji ber ku ez wan nas dikim, min got belkî hûn jî wan nas dikin. Ka Mücahit min nasa navê te? Ka mikrofonê nêzîkê xwe bike Mücahit. Mücahit nasa? Te ji Tetwanê? Ha Tetwanê. Ji Tetwanê. Nêzîkê xwe deng da ku dengê ha. Tamam. Te hînê ew kê bûyî ku deng nê îllekî xeber nadê. Te ji Tetwanê? He Tetwanê. Mücahit te çi dikê mekteb dixwînî? He mekteb dixwînim. Mekteb dixwînî. Evet. Üniversite? Beden, he, üniversite dixwînim. Kîja Şiir bölüme? tê. Beden eğitimi öğretmenliği Beden dixwînim. eğitimi. Evet. Oho. Sefa jî ez barim. Sefa jî beden eğitimi dixwîne. Nasıl Sefa? Ketkarî mikrofonê bidî Sefa jî. Sefa? Kuro porê te çi bûye jî? He? Çikî ji te re bêje porê min jî weke te xelxelokî ye. Ez jê dikim wisa normal çêdibe. Tu jî ji xelkê vê derkê? Erê. Nasıl? Derim, erê. Tu beden eğitimi dixwînî? Erê. Hûn hobî dikin wisa müzîkê? Yan? İşi aileye min ji xwe müziğe. Ji bo wê. Yani em zaroktiya da. Zaroktî da? Erê, em müzik dikin. Ev ji malbata te kes heye ku müzîkê dike û filan? Bavê min. Bavê te? Birê min, erê, emce min. Bavê te? Erê. Bavê te wê dengbêj e wê çaxê? Erê. Ya dengbêj niha jî xeber de ji xwe. Niha jî dibêje yani Erê, strana. niha jî dibêje. Tu sinifa çenda dayî? Sê. Sisê? Erê. Saleke te ma? Erê. Oho, gelek baş e. Û zikaka filan me van ji lê dixin? Sokakê filan me van? Lahane Havînê. Batiyê. Havînê biharê. Erê. De baş e. Ka cat mikrofonê bide hevalê me dinê. Navê te? Hamza. Hamza. Tu jî ji Tetwanê Hamza? Nasa? Tu çi dikî mekteb dixwînî tu jî? Ez jî beden eğitimî. Û te beden eğitimcî ne? Xêr e, herhalde tiştek heye ha. Ji me re jî bêje ha, em jî zanibin. Ser çavara Hamza. Ka tu bide hevalê me jî. Fırat. Fırat sen de buralısın. Evet ben de buralıyım. Sen de buralısın. Koma we jî maşallah navê error e yani ha. Xeta yani. İngilizî ye. Komeke rakê ye yani. Ser çavara. Silêman? Nasıl Silêman? Silêman maşallah û rak zêdetir û rak dibêjin wisa? Aynen. Çima? Yani ê ku ji vê derê zêdetir jê hez dikin yan Yani tarza we ev e yani. Tarzımız öyle. Bir de burada rock müzik yok. Burada genellikle her tarzda var. Pop var. Böyle slow var ama rock müzik yok. Biz de dedik rock müzik yapalım. Biraz yayalım. Çawa Yani bir- alaka heye yani? Yani sanatta bir biraz yol açalım burada dedik. Sonuçta hani burada pek böyle elektro gitar çalan, bateri çalan pek yok. Biz de böyle bir ilki yapalım dedik. Tabii tarz müzikên cuda jî elbet yani balê dikişînin em vê yekê jî bêjin. Silêman dest xweş. Ka tu mikrofonê tu bide navê te? Ceylan. Ceylan. Sen de buralısın Ceylan. Buralıyım. Sen ne okuyorsun? Sen de beden eğitimi okuma. Yok ben okumuyorum. ben çalışıyorum. Çalışıyorsun. Aynen. Yani müzik alanında mı çalışıyorsun yoksa? Yok müzik alanında. Müzik hobi mi senin için de? Aynen, hobi. Hobi yani. De başa mala wa be û ser çava hatin genç no xort no. Di vê navberê de mesajê we tên kamera haneke. Ez ê mesajê we di nav bernameyê de ez ê bixwînim. Şaredarê min maşallah gencê me elhamdulillah ew kin. Li Wanê do do pêrane em li Wanê bûn. Maşallah Cumhuriyetê, Qurtuluşê filan bi van wan zika xuna hema her kes genc e. Potansiyeleka gencê jî heye elbet de ne wisa? Belê potansiyel heye hem cî Üniversite zanengah la heye. Seba wî ew ê zanengaha merkez Bitlîsê de ye. Fakat gencê me zaf wî Tetwan da. Tetwanê ne. Îkametgah dikin. Ji ber ku ev der zêdetir pêşketiye Belê valiyekî me hebû digot Tatwan batıya açılan yüzüdür Bitlis'in. Wisa digot. Seba wî çend bêne ewiltir mamoste besa Tatwanê kir. Tatwan sala 936an de navçe bûye. Belê. Çaxê navçe bûye sala 936an heta pînciyan liha şehredarê serok xelkê Rîzey Çayxare Rîzey Kîzderê Belê. Mahmut Karaman liha serok şehredarî kiriye. Belê. Ew çax Tatwan de hem nüfusa ê Lazan hebûye, ê Kurmancan hebûye, ê Zaza hebûye, ê Çerkezan hebûye, ê Eraban hebûye. Tev hemî nava vî nevçey de biratî bi hev re derbas kirin. Belê. Yani ew çax Tatwan de hana jî dîsa çand got em dibin huzur şehriye. Belê. Dîsa huzur şehriye. Belê. Vî navçe tev milletê bira kiriye ji hev re. Belê. Dolayısıyla çand te fotografê da danîşan ew nava Tatwanê hem xelkê Tatwanê ne hem derve hatine nava Tatwanê de wisa modern qiyafete wan ondan sonra tehsîla wan ondan sonra zanîna wan nava Tatwanê de bölgeyê de heremê de Tatwan deng daye. Belê. Seba wî Tatwan heqeten vî qonî de zev potansiyelekî mezin e. Belkî em dê bikevine vî qonî de 50 sal e em Tatwan de festîval çêdikin. Îsal me 50 emînê çêkir nava Tatwanê. Pêncemîn. Pêncî emîn. Ellincî. Yılı. Belê. Maşallah. Tatvan Doğu Anadolu Fuarı. 50 sale nîv asire devam dike. Yani fuarê de mesela fuara ya kültürê çandê Tabii. yani ya xwarinê filan. No, no, hem ê çandê hem ê xwarinê hem ê sanayi ve teknolojiye. Maşallah. Navê wê şixwe Tatvan Doğu Anadolu Sanayi ve Ticaret Fuarı, Kültür ve Sanat Festivali. E mesela vê fuarên ku wisa elbet ji bo danasînê pir baş e. Belê. Şu vêna nehewcê ku em em serê xeber bidin. Fuarê mesela te dî malum e ez cana dibêjim do pêrê hanê me ew kê çêkir. Do efû. Ew ciwanên me yên yên ku 120 sal 120 heb qehreman hene şehîd me behsa wan kir. Min li wê derê jî got, min got hinek cara meriv meriv kampanyaya çê dike, şaredar û wek bêjin walîtî û hikûmet meriv digije hevdû cana meriv kir nake meriv xwe nagîne hinek. Lê cana hinek tişt mesela awê sinetê hene, hunerê hene, meriv xwe digîne hemû kesa. Mesela ew fîlmê ku hatibû ser wan hatibû çêkirinê, yanî gelek kes wan nas kiribûn. Elbet fuar jî ji bo danasîna bajara gelekî baş e. Tabii fuarê çandê û yên em bêjin yên sinetê ku pêş bikevin ez bawer im ew ê ji bo Tatwanê jî baştir bibe. Pir baş, pir baş bû. Çünkü me mesela her hêvar konserê me hebû. Yani her yekî ji wî naskirina wî pir zêde sanatçî me anî. Ew îsal jî were kirinê? Belê 51 inşallah dibe. Kîja Yekê Temmuzê dehê Temmuzê. Havînê yani. Havînê ye. Mesela her şev wan konseran da 10,000 15,000 insan top dibûna. Maşallah. Hem jî sadece em ser gola Wanê jî mesela yelken yarışması em çêdikin. Yani gola me heye em jê istifade dikin. Yani yarışma hem gola Wanê hem folklor yarışması me îsal sêyan sê emînan çêkir. Belê. Tev Türkiye folklora xwe tînê li de nîşan kirin. Hevde wilayet hatibûne liha. Yani fuara me pir coş derbas dibe. Seba wî bo naskirina nasitiya Tatwanê em pir önemsemiş dikin yani vî konuyê de. Yek fuarekî din jî me îsal çêkir yek emînê. Doğu Anadolu peynirleri Tatvan'da buluşuyor. Panîrê vê derê jî navû denge nisa. 19 wilayet sadece tabii hem ê Tatwan hem ê Colemerikê hem ê Wanê ew ê giya peynîrê giyakirinê. Hem ê Qersê qaşarê wî, hem ê Mûşê, hem ê Batmanê, hem tev ew ê peynîr çêdikin Tetwan de hatine cem hevdû. Cem hevdû. Aynî zamanda ew ê ehlê aborî jî hatine liha. Liha pazarlama xwe de jî çêkirin, bağlantiya xwe derbas çêkirin, paşê çûn. Di vî konuyê de jî em me em dixwazin ki Tetwan sadece potansiyela turîzmê ney, aynî zamanda cî fuar merkezî jî be. Me bo wî fuarê de kongre ve kongre merkezî çêkir. Fuar kongre sergî salonu me çêkir. Di wî konuyê de mekanê me jî heye. Xwedê hez ke em 51 heta heta em dê fuara xwe devam devam bikin inşallah. Dest xweşiya te dikim hêjayê mala te ava be. Gelek kesên ku niha li gundan li me temaşe dikin, li gundên Bilîsê ji ber ku her tim di bernameyên yê dawiya heftê de gelek mesajên yên Bilîsê tên. Niha hemû kes me dawet dikin dibêjin heyra werin heyra werin. Ez bawer im mêvanperweriyeke gelekî xweşî heye li vê derkê. Ne wisa? Yani elhamdulillah ji xwe temam herema me em mêvanperwer yani em Kurd mêvanperwer in ya rast. Lê navçeyên wisa biçûçik ew ê ewka wan di nava bajar de jî meriv dibîne. Do êvar ez nava bajar de bûm hêjayê min. Yani xwe nixam jî serma jî min got bira qene serma negirim sibê program heye. Gelek kesên ku mesela di rê de min nas kirin got îlla tê werî îlla tê werî çay îlla ya min got kam bi berdin nava min û dervayê min her derê bû çay. Maşallah heqeten mêvanperwereke gelekî baş didin. Xwedê ji wan razî be kesên ku mesajê xwe şandin ku dibêjin were bibe mêvanê me jî mala we ava be. Îca Kekê Zahid ez dixwazim vê yekê jî bêjim. Niha me behsa medreseya me kir. Belê. Di warê ilmî de Bilîs niha jî weka dîrokê pêşketiye yan sistayî ketiye ne vê ewka wek bêjin rola medreseyan wisa bêjin. Niha jî di rola medresa de pêşkêş e. Maşallah. Li bajarê Bilîsê. Di nava Tetwan de niha 5 heb medreseyê bi tîpê gelîrî û bi tîpê kevnarî dewam dikin. Yani hê jî tedrîsat dewam dike. Belê belê dewam dikin. Di merkeza Bidlîsê de jî sê medrese hene. Belê. Yani di temamê wilayeta Bilîsê de 25 heb medreseyê bi tîpê kevin ser çanda kevin tê berdewam kirin. Bajara Tetwan, navçeya Tetwan jî piştê ku tersxane li vir çêbûye em lîman piştê ku çêbûye gelek koçberî çêbûye ji Hîzan û ji Modkan ji Norşen gelek alimê baş û qenc seydayê qenc hatine Tetwan yani wek Mîna Seyda Mele Uzerî Qemerî, Seyda Mele Nûrullahê Godîşkî, Mele Muhemedê Êzî û Seyda Mele Muhemedê Sakî, Mele Evsemedê Xorosî ewil di temamê gundê Tetwan de medrese hebûne ve ev têkiliya medrese û bi miletê re bûye sebebê edeb û zanînekî baş jî di nava miletê de. Ewil Tiştek wisa balkêş hebû bi saya wan medresa da mezinêt me hemî eqîda, îman, dustûr, edeb û exlaqa ku di medresa da dihada xwendin hîn bibûn, ew li ber zarokê xwe li ber nêviyê xwe jî hîn dikirin. Piştê Cumhuriyetê û nexasim piştê sala 1960 wê da Ku îdî resmî melatî bû bi şertê Îmam Xetîb hinekî qedexe derkete pîşiya medresa. Lê piştî wê elhemdulillah niha medrese dualî xwe digihêjînin. Yanî zefê melayê medresa hem zanîngeh jî dixwînin û xebatê akademîk jî dikin û ew çanda kevin jî, dustûra kevin jî dev jê bernadin û dine berdewam kirin. İnşallah dê daha çêtirtir jî bibe. Yani hêjeyê di medreseyê me ku ê Bilîsê de wek usûla kevin te goye. Belê. Yani dîsa mesela aqîda îmanê heye, nûbihar heye, nehcul enam heye. Mesela ewil şixa feqî ku dest pê dikin bi mewlûda Meleyê Bateyî dest pê dikin. Piştî wî bi nûbihara Şêx Ehmedê Xanî, piştî wî jî Nehcul-Enama Seyda Melelxelê Sêrdê. Yanî esne rastî lazim e her kurdekî Nehcul-Enamê bixwîne. Lewra li wê hem eqîde heye, hem edeb heye, hem jî rêçk û rêzika misilmanekî, însanekî baş çankî be tu wî kitêbê de heqet Seyda Melelxelê Sêrdê Xwedê jê razî be bi şeklekî cudatî behsê jê kiriye. Lazim e li ber zarokê xwe jî em hîn bikin wan. Saeta te xweş. Ez bawer im me bernameyekî me jî çêkir ser Nehcul Enamê ya rast. Yani. mala dil mîratê Heyra wila min got ez ê çûme welatê xerîb tu ji min dûr ketî Xwedê dizane min got sebr û tebata dilê min ê rezîl bi te tê dilo Ax dilo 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 bê dilo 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 Ez dimirim lê lê yadê Xwedê dizane dawiya me mirine Ez ditirsim ez bimirim kula çavê reş Biriyê belek hera bi min re were axê û lê ca qebristanê Kekê Mihemed Sidîq mala te ava be. Kilameke gelekî xweş e vê yekê. Destxweşiya te dikim. Di vê navberê de di navbera nava me de dengbêjekî din jî heye. Gava ke dinê gazî bikim dengbêj Mihemed Şîrîn jî ew jî li gel me hazir e amade ye. Kekê Sidîq mala te ava be gelek spas dikim. Destxweşiya te dikim ser çava ser serera tu beşdarê bernameyê bûyî. Bi dengê xwe, bi awaza xwe, bi sekna xwe ya xweşik û şîrîn. Min tizbiya te nedît ama heta te tizbiyê xiste bêrîka xwe nisa. Bê tizbî çê nabe tu dizanî yanî. Cema min lê bida dilê xwe keke Husên. Camirek İstanbul ji min re zan got ez te televîzyonan de bibînim. Got ne destê te de be got ez te sêr nakim. Ê te nexiste destê xwe xwe dê ji te razî. Ya carekî haya te ji min tune bû birê Husên. Ha. Na min dikişand hema xeberê te ji min tune. De baş e eyre qene tu jê re nebî mahçûp paşikê. De baş e ser çavê ser serê min. Temaşevan hêja me got sürprizê me hene dawiyê de sürprizeka dijî her wez nîşanê we bidim. Tabii dema ku em hatin vê derkê em hatin Tetwanê ya rast û zanin ku masiyê încî kefalê gelekî nav û deng in. Mutfaqa me ku hazir bive kekê Ercan ku mutfaqa me hazir bû ez ê werim cem mutfaqê bêka li wê derê masiyê we her wezê bivînim. Mamosteyê min ez dixwazim hinek behsa Li vê derê mîr û eşîret û begên me bêka rewşa wan çawa ye? Mesela bahsa em dikarim bêjin Şerefxan heye, Şerefxanê Bîtlîsî heye. Li vê derê heqeten berhemeka hêja jî li pey xwe hiştiye. Kurdên me yên vê derê dema mîrektiya de jî civandiye hevdu, wek bêjin aqûbetek çêkiriye di nava Kurda de. Lê mixabin di nava Kurda de her sal derbas dibe wê aqûbetê ber bi xirabûnê ve diçe. Dema ku meriv behsa mîr û mîrektiyan bike, li Bîtlîsê destê xwe tu dî kî dibêje ez motkî me. Ne wisa? Her kes motkî ye. Ya min got ev çawa çêbû? Ca mîr û mîrektî eşîret rewşa wan çawa li vê derê? Kîja eşîret, kîja mîr beg hatine vê derê? Niha avekirina wan, avebûna wan hê maye nizanim wek eşîretan. Yanî wekî berî nemaye. Anha eşîret Wekî mesela Urfayê Mardînê wê de tune ye. Yani êdî eşîrat bi xwe jî bela bûne. Bela hemî Tirkiyeyê bûne û îrtibata wan jî bi hev re nemaye, qeta ye. Li belê dîrokê de însanan berhev kiriye. Yani ev tertîbat ahane însanan berhev kiriye. Şerefxanan wiha bûye, İdrisî Bitlîsî dema İdrisî Bitlîsî wiha bûye, ê Mervaniyan wiha bûye. Mîrekê Kurdan di Bidlîsê de, di heremê de jî, di Bidlîsê de jî bûne wesîla însanê ku bêne ba hev. Biratiya wan saz kirine, bi hev re jiyana xwe dewam kirine. Ji bo dewleta Osmaniyan jî gelekî rolekê wan ê muhim heye. Yani İdrisî Bitlîsî em dikarin bêjin ku Osmanî, dewleta Osmaniyan ku biye împaratorî di saya wî de biye împaratorî. Yani dewlet ji Rojavayê ji xwe emîn biye. Ji Rojhilatê, Rojhilatê Yekîtiya Kurdan hemî ku pêk aniye Osmaniyan çûne Rojavayê seferê. Bi dilekê rehet çûne Rojavayê seferê. Rolekê wiha muhim. Şeref Xan jî eynî wiha. Lewra di Şerefnameyê de jî tê nivîsandin. Şeref Xan jî dema Şeref Xanan da li vir şaristanî, şaristaniyekê gej, şaristaniyekê dewlemend hatiye avakirin. Bi sed salan, 300 sal, 300 sal ev dewam kiriye, bi wî awayî dewam kiriye, di saya Şerefxanan de dewam kiriye. Belê. Anha mesela ku meriv der û dora Bidlîsê wiha bala xwe bidehê, çi hebî, çi li ser rûyê dinyayê maye, ava maye, çand û hunerê de aîdê Şerefxanan e. Belê. Selçûkiyan, Osmaniyan jî heye, lê belê navça Tatwanê de jî, Bidlîsê de jî, Hîzan Motkî de jî, Norşên de jî Şerefxan anha kifşe ne. Belê. Medeniyeta İslamê, İslamiyetê. Hemî bi hev re gele meriv mulaheze bike. Di vî di nava vî medeniyeta îslamiyetê de demekê girîngê balkêşî ê Şerefxanan e. Piştê wan ku Cumhuriyet ava bûye vir de eşîratî û mîretî ji rabiye ji holê. Anha tu elametê wan nemaye. Çanku me hêjan got Taton bajarekê modern e. Ji van yanî eva baş e xirap e ez nizam baş e vî nizanim. Lê belê anha her însan di Tatwan de jiyana xwe bi dilekê rehet berdewam dike. Ev çandê hanê yanî ev çanda yekîtiyê ji dîrokê heta vir wiha bûye. Dewra Şerefxanan de, dewra Îdrîsê Bitlîsî de, dewra serdema nozdan de vir de ev weziyet wiha dewam kiriye anha jî wiha ye. Lê belê eşîrat teşkîlat tertîbata eşîratê zexm nîne, qewî nîne. Qetaya ji hev. Ev jî ewsa tamîn dikem yanî gora ramana min fikra min ev ji bo modernîteyê ji bo pêşveçûyê tiştekî baş e. Lewra tabî eşîret aweyê wan, camêrtiya wan, başîtiya wan, biratî ji tesîra wan ê biratiyê heye lê belê cemiyetê paşvehêştin jî belkî di vî de meriv dikarî bêjî. Hêjayê min ez tespîteka min e mesela dema ku eşîret ji holê rabûn yanî tesîra wan kêm bû mesela berê jî feqîrtî ma hebû lê ji ber ku eşîr bûn eşîret bûn ku tê ku mêvanek dihat tasekî datanîn cem wî xwarinekî datanî cem wî yanî feqîr bûna jî ew ê çanda eşîretiyê îllekî wî dida berê niha ew ji ber ku nema Ca ew sistayî kete nava wê wê çanda me em bêjin. Tebî evina ne tenê li ser wek bêjin mer behsa Bilîsê bike. Li her derê ji xwe ev yek ava ye. Mala te ava bê hêjayê min ku me behsa vê meselê jî ev mesele jî muhîm û girîng bû. Dengbêj Mehmet Şîrîn hate nava me. Yekê Mehmet Şîrîn bi xêr hatî. Ser çavan hatî. Tu çawa baş inşallah. Ser çavan hatine. Xwedê ji te razî. Min dît te piyê xwe. Heye bi hevalê xwe ve ser serê min ser çavê min hatine. Ser çavê te neşe. Min dît te piyê xwe li erdê dixist te digot ha sira min hadê sira min. Te were. Rast e ez dewamlî ji dengbêjî dikem île ez pê xwe ku neye jî de bi sebra min aye. Sebra te ne ne? Ne ji wê ev ka ye ku hadê sira min were ne ne ji wê yekê ye. Erê wala ne ji wê yekê ye. De baş e. Ser çavan re tu ji Bilîsê eslê xwe? Ez ji Bilîsê me eslê xwe Motkî me ez. Ji Motkî? Belê. Aha Motkî yê ka te nava me jî. Belê ez Motkî me. Bilîsê ne wisa? Belê yanî çavkaniya Bilîsê Motkî. Em her sê jî Motkî ne. Xwedê ji te razî. Ez bê jî çar. Hûn her çar jî Motkî ne. Her çar jî Motkî ne. İstila bû ji Motkî ya Belê belê ez wan nas dikim jî Motkî ne em her çar jî Motkî ne niha tu biçî li aliyê Norşên biçî li aliyê Tatuan tu biçî aliyê Motkan bê Bilîsê zaf wî em bijin %70 tu pirs ke heme me dibe Motkî ne. Ez vê vê yekê bijim ev yani mesela meseleya Motkî me Yani wek eşîreteke yan mesela yani menteqeye yani. Menteqeye bûye navê eşîret. Yani hemî eşîret bi navê Motkîtî têne naskirin. Lê belê qebîle qebîle ne. Motkî navê wî heremê ye. Mesela ku mere bêje Coğrafya ye. Mere ku bêje mesela li cem me mesela hêla Farqînê mesela yê çiyayî hene ku mere behsa wan bike ez dizanim mesela tebîetê wan çawa ye yani çek ew Hişk in, sa serê wan hişk e yanî. Zû zû gotina ji serê wan. Ca ku meriv behsa Mûtkî ya bike çawa ye? Ez o Mûtkî ku meriv bike berîn camêrtî tê. Camêrtî. Fikra însanê belê camêrtî. Çaku ku hêjan got yanî mêvanperwerî. Belê. Dest xweş. En balkêş ev e. Mala we ava be. Eşîreta Motkî ya li vê derê ev ev jî ev jî eşîreta wan. Îca ka koma Tetwanê. Hûn ê çi ji me re bêjin? We hazir kiriye? Potporî. Te kam hene ji xew rabin ew kesê ku ji xew ra nebûne herhalde îdî hûn ê ji xew rabin ji potporiya Tetwanê ji Tetwanê. Ya kerem kin. Malan bar kirine çûne mara min Dinele dinele dinala min Goştê me xarin lê mişk û maran lê Dinele dinele dinala min. Le çûre barana le dînê lê dînê lê dînala min. Goştê me xarin lê mişk û maran lê lê dînê lê rindê lê berwariya min. Min dûr û doşt û herdik man dûrî wey wey zara diyan dîdem zara. Min dûr û doşt û herdik man dûrî wey wey zara diyan dîdem zara. Xuda dizanî bo yek mecbûrî wey wey zara ciyan dîdem zara. Xuda dizanî bo yek mecbûrî wey wey zara ciyan dîdem zara. Eçme Süleymani rojem lew yara wey wey zara ciyan dîdem zara. Eçme Süleymani rojem le yara wey wey zara ciyan dîdem zara. Xuda dizanî bo yek mecbûrî wey wey zara ciyan dîdem zara. Xuda dizanî bo yek mecbûrî wey wey zara ciyan dîdem zara. Ez ji wa gewra hez dikim lê esmerê ez kuştim o. Bû wezîrê evîniyê tu kes nabêje çima. Bû wezîrê evîniyê tu kes nabêje çima. Bejna zirav pê dahat min dîtibû wan çawan. Ez ê keçê birevînim dibê li piyanê bawan. Ez ê keçê birevînim dibê li piyanê bawan. Sosun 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 sonsuna berfu pinanê Qîzikî çone dîlanê hemû çembera wan çavê. Qîzikî çone dîlanê hemû çembera wan çavê. Ji derdê ra Mûsanê ax kul û sevda nemayê. Qîzikî çone dîlanê hemû çembera wan çavê. Qîzik çone dîlanê hemû çembera wan çavê. Saeta te xweş ya, saeta we xweş be. Koma Tetwanê ku bi xwe girêdayê belediyê ne, belediya Tetwanê ne, şaredariya Tetwanê wek bijin navenda çand û wek bijin ya kulturê, çand û turîzmê xebatê xwe dike ku li vê derê beş beşî her wiha hene. Hêjeyê min li navenda merkeza wek bijin ya çandê, navenda çandê ku li wê derê kurs jî hene, gelek gelek kurs hene. Mesela kursa şanoyê heye, ya tiyatroyê heye, kursa muzîkê heye. Çawa ciwan eleqede, eleqeyê wan çawa ye? Tu çawa dibînî? Yanî divê acaba ev zêdetir li çandên dinê, ciyên dinê jî belav bibe yan zêdetir mesela kîja wek bêje kursa zêdetir bal heye? Kursa me ew ê nava çandayê müdürlüğa me de sadece tiyatroyê, sazê, gîtarê tune ye. Aynı zamanda sanat destê ev ê sanatê tu wî kursê de hene. Nîskê 20 dalê de kursê me hene Tetwan de. Ji ebro bigire, ji resimê bigire, ji el sanatdarî bigire, ji teamê aşçîlik bigire Tvan konuyan da 20 nîskê 20 heban kursê me hene. Tabii zarê piçûk jî hene. Seba wî Xeynî wî me bînayekî taze hate me da çêkirin. Vî bînayê de ew ê şeş salî heta ortaokul sonê bêjin heştê, heşt sinifa heştan di wan zaran jî em bêne. Bînne li wê. Di wê de derslika me hene. Di vî konuyan de boy gerek müzik, gerek tiyatro, gerek bilgisayar wan de xwedî hez ke di wê de jî em kursê xwe divekin. Bilgi evî kitap kafe. Belê. Bînayê me xilas bûye. Yanî em wî jî dibixine faaliyetê. Em nava vî pênc salî de boy gencê dixwe her türlü kurs me vekiriye. Em dixwazin kî gencê me rind bêne perwerdekirin. Seba wî boy perwerdekirin jî kursê me mesela me kursê zimanê Kurdî jî çêkir. Yani kursê me tuê de jî heye. İngilîzî heye, yê Erebî hebû. Van ders dersê hanê de jî em didin. Em Evana bê evana bê pere ne nasıl? Belê belediye olarak yani şehredar olarak em çetkin. Ondan sonra mamostey me hene vî konuyê de ders didene wan. Em pir önemsemiştik vî konuyê. Hêja ez ê tiştekî dibêjim. Niha dema ku meriv behsa Tetwanê dike, gola me heye. Belê. Me behsa hinek muzîkê kir, me behsa dîrokê kir, wek bêjin ciyên olî me kir. Xwarina wê de mesela kesekî ku were Tetwanê, divê îlle çi bixwe û hêja biçe ji vê dirkê? Belê. Yani masiye yan tiştekî dî heye? Tabii mesela dê hana wan bidene nîşan, încî kefalî em dibêjin ya. Çêkirina me êwanê ferqî ye, ferq heye. Mesela êwanê nava wî temîz nakin, dialqînin dixine nava tandûrê. Belê. Em wisa çênakin. Em strîkî wî hemî tê de derdixin yerê de şorevkê de fariyekî em têhêlin paşê em rûnê de çêdikin. Me goya Yani çêkirina me farklı ye. Me serî de got me goya yani Tetwanî modern in yani. Belê. Tedî êdinê tixin nava tandûrê û nava wî naqelşînin. Belê. Rodîkî û filan me tev di navê de ne yani. Nav de ne. Ême em temîz dikin, paqij dikin, paşê em dipijînin. Yani aynı zamanda tabii ki büryan heye. Büryan çaxê dibin büryan aynı zamanda Bitlis tê aqlê. Tabii Tatwan da jî büryanê rind paqij temîz çêdikin. Evê ha jî încî kefal. Masiyê me hatin. Masiyê me, belê. Masiyê me yê li vê derê jî va hene ku evîna di nava rûn de tê çêkirinê. Belê. Ne wisa di nava rûn de tê çêkirinê. Maşallah germ e jî ha. Belê. Bername biraz zû xilas be daka em jî bixwin. Hêja em evîna hestiyî filan bêvan tê de tune ye. Wekî din jî te behsa biryanê kir. Belê. Ev ê mesela biryan em çareser bikin yan jî çare nabe. Mesela ya Sêrtê ya Bilîsê. Ê ne çêkirina me farklı ye. Mesela ême goştê hevûran e. Êwan goştê hevûran nîne. Ê berxan e. Ferqiyatakî hewa heye. Yê jî em biryan tendûrê de derdixin serwîs dikin. Ew derdixin, sar dikin, paşê tavêjine firûnê, paşê serwîs dikin. Germ dikin. Yani ferqitiya biryana me jî heye. Belê. Çaxê biryan em dibin ê me ê Bitlîsê ye, ê Tetwanê ye. Seba wî biryana me meşhûr e. Belê. Em dixwazin bidin. Evîna dêne vê derê jî. Belê. Ondan sonra Min hinekî xwar Xwedê. Baş. Yani Xwedê efû ke îdî. Belê. Ciger taplaması heye. Ondan sonra qatıqlı dolma em jê re dibêjin dolme kundirê hene. Maşallah. Ondan sonra tütü heye. Tütülke. Çoleka motkane meşhur e. Evê ha jî ayrî piyerê gilgilê tê çêkirin. Bi keşkê tê çêkirin. Belê. Rûnê malan ser dikin. Em jê re çolek dibêjin. Ew jî xwarinekî meşhur e. Li gund li mala tê çêkirinê? Malan tê çêkirin ama zev na ew ê Kevaniyê kevin. Evet, kevaniyê kevin çêdikin. Yani Yani ew ê taze wek bir nizam. xwarineka turîstîk yani. Belê belê. Mesela yerê gilgil kes zev nizane. Belê. Ew motkan da Motkan da. çêdikin. Gehî wîtînin çêdikin. Yani hest olması Bilisê meşhur e. Bi sumaqê çêdikin. Yani mêvanê me çaxê bên yerê me pir dewlemend e. Belê. Hêja min aşçiyê me jî vidir ne navê te? Nav min Ercan. Ercan navê te? Veysel. Veysel. Ercan uste niha mesela kesekî ku were vê derkê. Mesela şaredarê me got divê îllakî încî kefalekê vexwe. Newsa bixwe yani. Behsa kutilka kir, kutilkê Diyarbakir û hema tişt nabe, we kiriye xwe êdî. Me jî öyle. Hûn çi li vê derê çêdikin? Mesela xisûsî em bêjin kesekî ku hate vê derkê. Mesela ez zana biyanî me, ez xerîb im, ez hatim vê derê. Ez bêjim yaw ka tiştekî yên herêmî, yên bölgeyê, yên xisûsî yên Tetwanê ji xeynê masiya. Ji xeynê masiya em saç tava çêdikin. Saç tava. Saç tava ya Siwêregî ye, her e? Yê me jî baş e. Hûn jî çêdikin. Na na xisûsî yê Tetwanê mesela xwarina Tetwanê. Mesela masî hene. Masî çêdikin. Girar. Kebabê me heye. Girarê dewê. Girarê dewê. Belê. Ê cemidî heye. Çi ye ew girarê dewê? Girarê dewê pê Dan heye ti de. Dan heye, nok heye. Nok heye. Weka mehîrê ye yani. Weke mehîrê belê. Pung heye giya. Pung heye. Belê. Belê. Tabii Mehîrê, mîna mehîrê belê. Penîrê we jî nav û deng e ne wisa? Penîrê me jî belê. Penîrê bi sîr. Bi sîr heye, pê sîr heye. Yani penîrê me jî baş e yani. Hêje mesela li vê derê penîrê ku em dibêjin penîrê bi sîr em çûne Wanê sûka ciyê penîra. Belê. Penîrê sîr heye li cihê vê derê. Li vê derê jî em metere metere. Vîna gote vîna 20 lire, 25, 30, 35 çû. Diçe hêj diçe. Min got heyra bisek 35 da bisekine xwe ji te razî. Zêde neçe. Meriv çawa fam bike penîrê baş? Mesela tu bi xwe çawa fam dikî penîrê yê bi sîr yê baş e mesela? Tama wî ye yan? Hem tama wî hem jî yanî ew ê ciyayê wî, rengê wî ew jî zaf önemlî ye. Yê jî destê xwe di hewa dikî eger rûnê wî hebe yanî destê te de bigire ew jê re îmanlî penîr. Îmanlî penîr. Yanî rûnê wî jê dernexistine. Ême Tatwan da peynîr konusî de tulum peynîrê me zaf meşhûr e. Tulum peynîr. Belê liha mesela çêdikin îmalatçî me sêça hebenin fason olarak dixebitin şeyinne alî batê wan deran marka wan serê didin tifroşin. Gerçi ême jî hana marka xwe ulusal marka xwe çêkirine yani Tatwan Bitlîsê de tulum peynîrê zaf meşhûr. Belê. Mala te ava bêje, mala we jî ava be. Gelek spas, destxweşiya we dikim. Qewet be ji we re û jî kerem bikin vir de derbas bibin. Û masiya haniye cem me û ana masiyê xaf xaf wallah hew qet dilê me çûye. Tişt nabe, piştê bernameyê min ji bo we jî em ê bixwin înşallah. Dengbêj Mihemed Şîrîn. Kerem ke. Te çi hazir kiriye gelo? Wala bi cora tiştekî bîne ziman. Te bînî. Belê. Li cem we ez ê tiştekî bêjim. Ama em samimiyet te cewab bidî min ha. Tamam em em tenê ne lo kes tune lo. Ku em bizanin bizanin. Na na te zanibî. Bizanin. Berê di wextê we de kesekî ku sembel bernedana. Li cem wî eyb bû. Wisa bû. Eyb mesela na jêkî eyb e? Jêkî em eyb nîne feqet ji min re eyb e. Ev 20 sal e 30 sal e min berde. Te berdaye yani. Eyb tê erê. Ku ez jêkî em kesekî namê te ji re jêkir feqet ji min re eyb tê. Yani berê nîşaniya mêrantiyê bû lo nasıl? Tabii wetê ku meriv dizewicî eskerî dikir dizewicî simbêlê xwe barda serê xwe qewî dikirin. Îca û serî xilas bû rabû simbêl jî herçiya barda barda evê ku barnede êdî barnade. Ana 50 salî jî li ba me ey alxwedaşê barnade. Jê dikin yani. Ez xwe qet barnede ewî. Evê ku me barda em êdî nizam jê kem. Ku wanê ku simbêlê xwe jê dikin belkî dawaya wan tiştekî dinê be belkî dawa tiştekî dinê dikin. Zewaca ka dinê mesela. Yek em kerem kem em te godarî dikin. Hey la miram baba baba bir bege mezrame milali tarih hala dur be yara ya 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 Gende deste aleme gece vara bir ve bu İstanbul'a şavdi düre deste mena gece Lawla şande na vaysında biz ducar da hale ecnebiyan navle yara ya ya Hey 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 varaya Hey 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 varaya hey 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 varaya hey varaya Aman vara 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 Mirom müşteran le gob gram le kefele khayne Met khapine Ah demrem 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 wezlemilem Wala dawiya dünya emrine ez ditirsim bimirim bavê mîrbegê xwe nebîne. Hey mirara be beze bavê mîrbegê mezreve mîlalî tarî hala do bizoye. Were gele baba me bir benge me tenge Borhina deli qazoya hey were ya ya Hey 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 were ya Hey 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 were ya Hey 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 were ya Hey were Aman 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 were Miro müştera lego ezuke leske were آخ دمرهم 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 وزن ملام والله ضويا دنيا مرله ازد درسم ببرم باب امیر بگی ولا بلو هینا بنا ماخنا بام دل مشاشا و دی تو باد کپا قبلی سلف تو بوشه اور کره خاینه گیشان ده باب میربگ مسوار کرن دنا وخیز بوکه خویتی و در باز کرن میرو خما نکه خم خرابه. بو قدم لدنيا قاضي قيد زنجيل سلطان عبد الحميد باشا ابو تمام اجبونا مالا ما كره حاضر كره هاي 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 ورايا. هاي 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 ورايا. هاي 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 ورايا. هاي ورايا. امان ورا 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 امان ورا. میرم مشتران لکم قرام لکم والخناف فلا خاينة بتخافينا آخ دمرهم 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 وزن ملام والله دنيا دنيا مرله ازد درسم باب امیر بگی ونبينا ساعتات خوش که محمد شیرین. تماشاوان نجا ام لتطواننا ام نها لبر بحر تطواننا افدر لیمانك لیمانك کو ج کشتی لسر مروف کار رویتی بکن. حتی وانه هر وها ترن لسر سوار دبه هر وها عربه و سیاره لسر سوار دبن. لیمانك گلکی مزنه. تطوان جی ده هر دمسال ده حقیقتا شیرینه. وقت دمسال کو نها ملفدر نبرف العرديه لطاوكا گلکی خوشی که کو قوادی ترکی جی me بهفدورا تماشا کرد. بنرن. يعني کسین کو لفدرینه کارن ورن دیمنن وی رنگی دیمنن ناف برفه دا. کو تپشک درته جوره دیسا وەک بژن تاویا وی مشهوره. دیسا جوره بژم سەرچیایên وەک بژن یê Nemrûdê jî li wê de ciyê kaşûnê heye. Gelek kesên ku niha li وەک بژن li Qeyseriyê li Erzurumê li Boliyê xusûsî jî li Bursayê ciyê ku çûn berf tune bû ku nikaribûn xwe kaşûna xwe bikirina. Elhamdülillah. Çiyayekî me li vê derekê heye nêzîkî 10,000 metreye baweyeka profesyonel baweyeka nûjen jî her wiha ciyekî kaşûnê jî hatiye hazirkirinê amadekirinê turîst jî niha li vê derê ne otela ku em lê bûn gelek turîstên ku ji bo kaşûnê hatibûn ez gelek şaş metal mam lê divê danasîna me baş were kirinê kesên ku berê xwe dane Tetwanê niha balafirgeheke heye li Mûşê nêzîkî 60 kîlometreye em dikarin bêjin nêzîkî nîv saet 35 deqe û dikarin xwe bigihînin Tetwanê navendeke gelekî xweş e gelekî şîrîn e mirovê wê germ in masiyê wê jî gelekî xweş in piştî bername jî inşallah em ê wê xweş bikin wê germ bikin tabii bu war inşallah ser navê we îca hêjeyê min me behsa Kekê Muhammed Zayid ez te pirsim vê yekê medreseyê me me got rola me medreseye me got xusûsî mesela tesîrek li ser civakê jî niha heye tamam elbet. Mesela xutê mere basa şêxekî bike mere basa terîqetekî bike elbet wê ew kek xwe re tîne. Belê. Wek bêjin zanînek baweriyek rê û rêbazek edetek kevne şopek bi xwe re tîne. Belê. Çawa mesela niha me nava Bilîsê li Tetwanê bigere di nava gencan da di nava kesên emrê wan ê mezin da. Wê ew kê wê girîngiyê maye gelo ya jî tesîra medreseyan hê jî mere heqeten dibîne mere dibêje evîna ehlê medreseyê. Di navbena emrê 25 hetanê jortirê wî ew girîngî li nava civakê heye. Yani em bêjin melakî ku ji medreseyê îcaze standibe hurmet û giringiya wî di nava civakê da anegoranê ê ku em bêjin ji zanîngeha. Ya ji mektebê dîtir mezûn bûne, giringiya ehlê medreseyê ji êwan pêştir e. Lewra ehlê medreseyê, xwendewanê medreseyê ku ji medreseyê îcaze standine, bi navê Melatî Seydatî tê têne naskirin. Wextê bi navê Melatî Seydatî tê naskirin, civak dixwazin hinekî em bêjin sualê wan ê, bersivê wan ê dînî hebe, Ji ehlê medresê pirs dikin. Lewra di baweriya wa de ew dibêjin donzdeh ilim xwendine. Yanî lêkolîniya ulûmê îslamiyê kirine ji wî baweriya wa li ehlê medreseyê daha zêdetir e. Hêjê mesela te behsa 12 ilmê kir. Mesela yek ji wan stêrknasiyê ne wisa? Belê. Wek bêjin matematîk e. Hêjê em dikarin bêjin mesela ilmên dinê hene. Wek tefsîr e, hedîs e û em bêjin ilmê eqîdeyê ye, nehw e, sarf e, mentiq e, belaxet e, bedî, beyan va ilmê ku em bêjin erebî pê tê naskirin û ilmê civakî jî yanî wek ilmê munazereyê heta sosyolojî jî em dikarin bêjin ku di nava hine ilmê medreseyê de hatine xwendin. Rastî van salê hanî paşî di nesla taze de medrese rind nayên naskirin. Belkê kêmasiya ehlê medreseyê ye jî têkiliya wa zêde bi nesla xortê taze re ku çênebiye di wî warê de kêmasî hene. Lê lazim e van demê hanê paşî de têkiliya mektebê Îmam Xetîb û îlahiyeta û medresa bi hev re çêdibe belkî ev bibe sebebê ku ew Çanda di medresa de ku heye bide berdewamkirin û xorta xort jî nas bikin. Lewra bingeha medresa xurt e. Yani bingeha medresa em bêjin di îlahiyeta de ê dîtir de belkî xeberdan, şîrovekirin li ba wa li pêş be lê bingeha ilmê wek medresa tune ye. Yani lazim e bê dewamkirin ev medresa lê xweyîtî be were kirinê. Hêjê min, Mesela dema ku mer medreseya dine, me behsa 12 ilmê kir. Elbet berê di medreseyê me yên vê derece astronomî, wek bêjin, em bêjin matematîk, ilmên dinê jî elbet dersê wan hebûn li vê derkê. Mamoste hebûn. Lê mesela meriv eserê wan bine, berhema binêre. Berhemê wisa hêja hene divê mere îllakî behsa wan bike. Yani wek Îdrîsî Bitlîsî û Babî Hüsamettin Midsî di wan wara da Gelek eserê bi qîmet danîne. Yanî wek Husamettin Bitlîsî tefsîra wî heye. Tefsîra wî jî bi tabîra warê tefsîrê dibin îşarî tefsîr. Yanî hem bi awê tesewufî hem jî bi awê ilmî, bilimî hatiye şîrovekirin, hatiye çêkirin. Va demê paşî rastî li ser astronomî, li ser matematikê dîtir melayê me îmkana wan ê ku bikarin xebatê bikin çênebûne. Zefê wî li ser warê dînî xebitîne. Wek eqîde em bêjin Şêx Fethullah Werqanisî li ser eqîdê nivîsiye û li ser mîrasê, hiqûqa mîrasê nivîsiye. Kurê wî Şêx Eladîn Xuda derece wa alî bike ewan anine şerh kirine li ser çêkirine û mesela neviyê Şêx Eladîn Şêx Sefwetullah jî li ser mentiqê li ser mentiqê kitêb nivîsniye. Seyda Mela Nurullah Li ser şi'r û dîwana gelek xebatê wî bi qîmet hebûne. Seyda Mela Uzeyr sarfa erebî bi kurdî çêkiriye ji bo ku em bêjin zarokê kurda zimanê erebî wextê ku hîn bibin wek sentaks ku em tabîra modernî dibêjin ji bo ku rind hîn bin yani xebatê bi vî awayî hatine çi lê xebatê li ser Em bêjin ulûmê fennî va demê paşî melayê me nekarîne li ser bixebit. Lewra îmkana wan ê ku heta bikine berdewamkirin û îmkan û firset ji wan re nehatiye danîn. Belê gelek spas hêjayê min mala te ava be. Koma Erol. Û çi dikin? Sirê de çi heye? He? Gençler. He? Deka, deka kerem bikin em wê yekî ji godarî bikin. Carinan dikeve xewnan şevan Dimir çixîne hesrên çavan Dibe stran di nav dewlêvan Evîna min welatê min e ji kesebê da Birîndar im ji dil dest Evîndar im ji kesebê da Birîndar im ji dil dest Evîndar im bi xêrê û bi havayê evîna min welatê min e bi xêrê û bi havarê evîna min welatê min e. Ez xoş koma eror. Temaşevan jî êdî dem tên dawiya bernama xwe. Ya rast ez tiştekî meraq dikim. Lê meraqa xwe jî ez bi dawî bikim. Birêz Fettah Aksoy, kesekî ku were Tetwanê, divê îlla ku derê bivîne û hê biçe ya jî wê derê nedîtibe heyra te Tetwanê nedîtiye ez me jê re bêjim. Ku derê ew der? Me behsa gola Wanê kir, yalnız me behsa gola Nemrûtê nekir. Çiyayê Nemrûtê de 3000 metro bilindayiya çiyayê Nemrûtê de ye. Belê. Li wê du heb gol heye. Yek golekî sar, yek golekî germ. Ev Avrupayê de yek emîn e di vê bilindayiyê de krater göl olarak dünyayê de jî du emîn e. Belê. Em dixwazin ew ê bêne Tetwan vî gola Nemrûtê jî bibînin. Ji xwe gola Behra Wanê dibînin. Belê. Em dixwazin devê Behra Wanê sahîlê me de me 400 donum park çêkiriye. Bila malbata xwe bînê, dostê xwe bînê, di wê de rûnê, çay xwe, xwarina xwe bixwin, vexwin, vexwarin. Yê jî çayê Nemrûtê jî em dixwazin bibînin. Ji xwe mamoste boy çendayê got, bila bên xanê me, bila qele'ê me, bila bibînin. Tetwan heremê de ciyekî yek emîn e, navçeyekî yek emîn e. Em jê re dibin înciya heremê ne. Em dixwazin her însanê heremê de veyahut da başûr de, bakur de, tev Tirkiyeyê de bên rindayiya vî Tetwanê, Gola Nemrûtê, Gola Wanê bibînin. Bala te ava behêje min. Em gelek spas dikin sera Kekê Huseyîn. Ev zev boy Tetwan meselekî girîng bû boy naskirina Tetwanê. Te TRT Kurdî vî firsetê dane me. Em ji we re minnetdar in. Spasiya xwe ji te re, ji malbatê re dişînin. Gelek spas Xwedê ji te razî be. Profesor Doktor Mehmet Demîrtaş hêjeyê min. Malûm e dema ku meriv behsa derekî bike ku ew der av hebe, tesîrek li dîrokê jî dike, şaristaniyê jî dike. Vê tesîrê meriv çi dikare bêje wisa gotineka wisa dawî em bêjin? Belê, av, av behr şaristanî ye. Dîrokê de jî wiha ye, ji bo Tatuan, behra Tatuanê wesîqan de belgan de jî wiha derbas dibe, behra Tatuanê derbas dibe. Ji bo Tatuan gelekî rolekî mezin leystiye. Em wiha melheze bikin, di serdema şanzdan de li Reşadiyê 300 ton mezinayê û 300 ton tekne heye. Di serdema hevdan de ser behra Tatuanê 50 parçe geşt faaliyet dibînin. Dîsa serdema dawiya serdema nozdan da nîzikê serdema bîstan li ser behra Tatuanê 98 parçe geşt gemî faaliyet dibînin. Ev jî dide nîşan îspat dike ku behra Tatuanê û Tatuan ji hev nayê qetandin. Yani ji bo Tatuanê ji bo herêmê behra Tatuanê faaliyetên ser behra Tatuanê gelekî muhîm û roleke mezin leyîstine. Ez dixwazim dawiya bernameyê de mesajek jî ji ciwanan re bişênim ew jî ev e. Bila bixwînin, bila bifikirin, bila bixebitin. Xilasbûn di van de ye. Gelek sax bin hûn jî. Gelek spas mamosteyê min. Mala te ava be. Mamosteyê dîrokê yê Osmaniyan Profesor Doktor Mehmet Demirtaş îro mêvanê bû hêja em ser çavê em ser serê min re hatî. Sekreterê Giştî yê Zanîngeha Bilîtlîs Erenê Muhammed Saîd Kultaş ew jî mêvanê min bû hêja em çî ser çavê em ser serê min re hatî. Wek gotineka wisa dawî meriv dikaribe bêje. Em jî gotina dawî em dixwazin ku gelê me li medresê xwe li ehlê medresa xweyîtî bikin. Lewra eger ku li medresa li ehlê medresa xweyîtî nekin zarok û ciwanê me tê bikevine destê hinek însanê ku li ser navê oldariyê bi xeletî wan bidine pêşkêşkirin. Eger ku medreseyê me xurt bibin û alîkarî were kirin dînê rast daha di nava civakê de dê cî bigire. Em jî ji civan û ji temaşvana re dibêjin ji dîndariya rast xirabî nay lê ji dîndariya xelet gelek kêmasî û xirabî tê di vî balê de lazim e çavnas bin. Mala te ava be hêjayê min. Ser çavê min ser serê min hatî dubare. Xwedê kêmaniya we nede înşallah. Dengbêj Mihemed Şîrî mala te jî ava be cî ser çavê min ser serê min hatî. Xwedê ji te jî razî be. Deheb komê me hebûn temaşevanên hêja koma ya wek bêjin ya navenda çandê koma Tetwanê îro mêvanên bûn Mücahîd her wiha Ceylan Sefa Hamza û mêvanên me bûn ji koma Eror Silêman û Firat her du jî ser çava û ser çava ser serê min re hatin. Me goya sürprîz jî sürprîz e zêdetir em ê em ê hîdî dîtin dawiya bernama xwe. Dengê zirnê ji derva tê em ê berê xwe bidin dengê zirnê li wê derê jî ez ê xatir ji we bixwazim. Deka wer em berê xwe bidin ber gola û behra Wanê. Temaşevanên hêja îro dawiya heftê hate dawiya bernameya xwe, dawiya wextê xwe. Êka hefteyeka din em ê li ku derê bin? Ew ê nava me çawa be? Ya rast ez jî nizanim. Ew xwe berê xwe bidin muzîkê. Te te te.